Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute spiel ich wieder op Platt LS 15. Ja, dor bün ik weer. Un zwar, ik weet nich, of ji 't noch weet, aver in'n letzten Deel harr ik ja Problem, dat miene Ballen weer weg weren. Un mit disse wunnerbare Rundballenpress, disse Krone Big M. Dor gifft et nu slechte Narichten. Ik hebb de Krone Big M weer mietet. Un Spööl is weer ofstört. So, weer weg. Goot, wiel mi dat nu al öfters passeert hett, hebb ik doch, fragen wi mal even hier den Karl, den Opa Charlie. De hett dat ok probeert. Hett ok de Tunxdorf laden. Hett ok de Presse köfft. Hett de denn ok torüggsett. Un wat is passeert? Datsülve as mi. Dorüm is Giants ok ofstört. Dor weer de Saak för mi al kloor, dat dat nich funktioneert. Dat dor irgend en Problem is mit de Big M, mit Big M seker nich, oder mit de Big M hett even halt Probleme mit de Map. Dat kummt ja woll vör bi enigen Geräten. Oder umgekehrt. Aver denn hebb ik dor nich tofreden. Ik hebb ja letzte Week een kennenlehrt in privatet Umfeld. De speelt ok LS. Un den hebb ik vörher noch rum beden, of he villicht ok even de Koort rünnerlaadt un dat utprobeert. De speelt noch nich lange LS, korte Tiet. Un wat is prompt passeert? Also wirklich 'ne Koort, wo noch nich veel op is, ok nich veel Mods. Dat Speel is ofstört. Also gah ik mal drop an, dat irgendwat mit dat Gerät, dat dor irgendwat nich richtig is un dat de nich funktioneert. Also irgendwie funktioneert de Presse mit de Koort nich. Irgendwat stimmt dor nich. Aver denn hebb ik mi dacht, proberen wi mal wat anners ut. De Opa Charlie hett mi dor wat empfohlen. Hier, disse wunnerbare Hochdruckpresse. En ganz moi Deel. Dat Ding, dat hett man mi vertellt, vun Krone, is woll nich ut de Finger sagen, de gifft tatsächlich. Dor kann man Pellets mit maken. Also, so genau kenn ik mi dor jetzt ok noch nich mit ut. So. Mal even F1. Dormit kann man also entweder Stroh oder Gras. Entweder hier, bi W kann man jetzt, wenn ji jetzt mal hier op dat witte Hilfefenster kieken hier, op F1, dat kann man to Brennstoff pressen. Denn kann man dat to Biomasse pressen. Un wacht mal, wat kann man noch, wenn ik hier op W drück? Irgendwo, wat kann man, irgendwo is hier noch, ach nee, linke Umschalttaste. Un Biomasse, denn weer dat annere weer, glööv ik, A, ne? Brennstoff un to Kraftfoder kann man dat. Also praktisch fertiget Mischfoder. Kann man dor ut maken. Also klappt wunnerbor. Ik finn dat Deel eenfach super. Wi maken dor jetzt mal, ik bün jetzt noch dorbi hier. Kraftfoder hebb ik al maakt, hebb ik al probeert. Dor kunnen wi dat ja in Biomasse versöken. Biomasse is W, ne? Nee, Umschalttaste un W. So, nu maakt de dor Biomasse. Biomasse bedüüdt ja, nehm ik mal an, för d' Biogasanlage. Oh nee, ik maak noch eenmal hier Kraftfutter hier. Kraftfutter will ik noch mal maken. Dat is Umschalttaste un D, ne? D, genau. Denn kann ik den Hänger nämlich so wegstellen. De is nämlich noch in de Beta. Wi köönt uns de noch mal von unnen, buten ankieken. Ik kann ja mal utstiegen hier, de is sogor noch vull. Ik hebb ja mal probeert. Ik harr nu, dat de ok weer ofstellt hier. De is noch in de Beta un is noch lange, lange, lange nich fertig. Also dat schrifft de ok. Wenn ji de koopt, also nich beschweren, wenn dor wat nich funktioneert. Dat Ding is noch lange nich fertig. So, oh, ik hebb Handbremse noch antrocken. Un Nadeel is so, geiht ok nich veel. Also de Bunker is ratzfatz vull. Wat noch interessant is, wat man weten sull, man bruukt mindestens en Trecker, Zugmaschine mit mindestens 400 PS. Un von een so 'ne Riege hier kriggt ji een Hänger vull. Wat gifft dat noch? Wat kann ik noch vertellen? Ja, wenn ji de ofladen wüllt, de mutt ganz vull ween. Aver wie geseggt, dat is noch allens Beta, dat is allens noch nich fertig. Dat ännert sik woll allens noch. Wi starten de jetzt hier foort mal. Also, dat hier is jetzt Kraftfutter, dat is fertiget Mischfutter is dat. Ik will ok jetzt noch mal, ik bün ja neegierig, ik will ja jetzt noch mal bi YouTube kieken, wo de is un wie de utsücht. Wat woll nich ganz richtig is, is hier Brennstoffe, also Brennstoff is, is ja praktisch bold Hackschnitzel, glööv ik, ne? Un dat geiht natürlich egentlich nich in Richtung, nee. So, ik probeer ja en Tempomat intoschalten, wiel dor sitt so veel Kraft achter. Mehr as 5 km/h kann man nich fohren. Dat Gerät mutt dat Wark ok weer verarbeiden. Also, ik glööv mal, ik do de wieder nutzen, so för Kraftmischfutter un so. Wat natürlich jetzt dumm is, ik hebb dit Feld hier ziemlich wiet von Hoff entfernt, aver dat is egal. Disse hier, dat Feld hier, dat wull ik noch pressen. Ja, un wenn ji jetzt kiekt hier, de is nu al bi 60 Prozent. Also vull is de. Ratzfatz. Man kunn ok fast seggen, de Pellets, dat kunn woll so 'ne Art Kohfoder ween, so as fröher, weet ji noch? Oder as fröher gifft ja jetzt ok noch de Kraft. Oh, he is ja vull. So, jetzt in den New Holland. Ja, un wat noch is, wees vörsichtig, also ik heff vör, dat so, ik laat dat in den Hänger stahn. Wenn man dat, ik heff ok al versöcht, dat in so'n platzierbaren Hopen to fohren, dat sücht man nich. De Ware is zwar dor, dat Wark, aver man sücht et nich. Ik vermute natürlich mal, dat man dat in Mischfutterlager fohren kann. Aver ik heff hier jetzt keen Kraftfutterlager, mutt ik ehrlich togeven. Ja, un ik heff noch en Nachtprogramm, dat mien Mixfeeder nich funktioneert. Dat is aver ok woll weer en Problem, wat annere ok hebbt. Jupp. So. Un veer sücke Bunker is een Fliegel. Köönt ji ungefähr. So, wie geseggt, dor kannst an'n besten Tempomat drin un denn Been op Armaturenbrett un Kaffee dorbi drinken. Un wie geseggt, wenn ji Kraftfoder immer bloots so opnehmen wüllt, wie ji bruken, denn an'n besten Feld bi Stall maken. Also, ik glööv, ik maak dat. Kiek, is jetzt aver bi 70 %, dat is even de Nase. So, wenn wi de beiden lüttken Dümmels to achtern ok noch mitnehmen. Oh Gott, ik glööv, de gaht gor nich mehr in. Hett he doch noch kregen. Oh, wacht even. Ja, wo ji dat Deel jetzt finnen, dat kann ik jo so ehrlich gor nich vertellen. Ik heff de von Karl kregen, de hett mi de schickt, de Mod. Aver ik glööv, bi Modhoster, ne? So, hier, jetzt köönt ji noch sehn, hier, he is jetzt bi 97 %. Man kann noch nich ofladen. Dat is immer so'n beten argerlich denn, ne? Wüllt wi noch en beten opnehmen? De is ja nu so vull. Also, wenn de fertig is, glööv ik, is en fein Ding. Aver ik glööv, man mutt doch mal de Tankfüllung hier, de Bunkerfüllung, dat man dat ok en beten hoochsett. Aver dat blifft ja jeden sülvst överlaten, of he dat deit oder nich, ne? So. Op achtern man noch mal anfangen. Los geiht. De Opnahme is super, also de nimmt fein breet op. Dat gefallt mi ok. Wacht mal even. Ik will mal even wat utproberen jetzt. Karl, sühst du dat? Wenn man de Bahn hett mit GPS. Aver nee, nee, dat is, ik laad dat ja eerst of, wenn de ganz vull is. Is 'ne blöde Idee, geiht nich. Man kann ja nich mittendrin ofladen. Weer 'ne blöde Idee. Ja, so. Ik maak den Hänger noch even vull un denn geiht de Arbeit op 'n Hoff wieder. Ik hebb Kaje, de bruukt noch Stroh un so. Ik hebb mi ja Kaje köfft. Un wenn ji jo nu so fraagt, wat maakt Thomas mit, oh, hebbt wi dat so maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.